Honorable Home Minister Shri Amit Shah Megi Tang Kunga Mapan after 26 days Irang se thoba matung numit kunga tarungi matung dama tang kunma pandala kunma pan kuntra matoi wanda hangiaba Churachanpur chalam me bheli ki khara chalam me haira memana numit tara mangani ki manung da yamu halakini yam thuna peace porkani chatkre laktre irang lepre lekte ujik ngarang sodum kapne sunglep lepte ujik se haida hairu raga manipur ka heloi ma hek lakpa numit lakado ba hayeng ne habwa tang kuni pandani ai samaki sugunu kendra se numit kunga marini peace lairaga yam pana control toroga lakya si so iseng daraga sugunu seruda mai thari se sarkar sina thabane na isas tongninge haida hairu raga ai isada I marik amba cheling da manipur kaibe yaroi somna mana manipur kaibe yaroi na lawbu numito bom kapsan dan boirang saita angam siyo sigumba langi matam da bhasan na yaroi ngarang na hala khoi charter flight ta amisana kauraga chatle hare ahing da tori brang ngarang ki paper da yaure hindustan time da kuki mla tara ai ga intas lei hai somna nong hai ji buloi ba kuki tara na khoi intas leite loi yaw ni paper da ai munna khanbi yo si haire no hekta koi pulau paro beto gono asoi beto ni akoi na ngasi ngangi se adubo appointment su pibi draba wa ma che na mata sungang bi draba Amit Shah amuk la kane su lak draba somdana nungti gi hana suna go laptop upai le tadna koi se dili da chelaga koi gi leader sing unare harga parliament da no confidence motion move to bodu da si thangat pi waiduna akoi na congress gi mla koi myam party ka tanara to jagri bana somda mai te gi mla minister kargan ama haiba madai to laga ka heloi haire na media da statement piba sida khoi sum yara lai gadra